Byen bonswa tout moun, byen bonswa dè rètwouvé zòt an ti sanmdi aprémidi-la pou émisyon an nou, Étin Bwa Dèyè. Byen bonswa, konpè Benzo. Byen bonswa. A ben, an byen kontan rètwouvé'w, a wè, ou té ka manké mwen, ou sav. Wi. É a pa mwen tousèl. Paskè, wi, an sav, tout piblik-la. A ben wi, ben wi, ben wi, ben wi. Ben, ou sav, ou ka di, maladi gaté vayan. Pandan 2 mwa. Antouka, i pa gaté'w kanmenm. Non, i gaté vayan pou on ti moman. Paskè an ka vwè'w frèch kon krèson. An frèch kon zépina pou san kaka. A, an pa té vlé di, mé ou di menm. Byen bonswa, Marika. Byen bonswa. Byen bonswa, Céline. Byen bonswa, Jean-Luc. Byen bonswa, Benzo. Trè byen. Ben, nou ké vwè talè ka la pé ka préparé ban nou. Pé di sa. Ében, aprémidi-la, chè téléspektatè, ben, nou kay palé dè kannaval, paskè aparaman yo di kè kannaval-la kovidé. Mé èskè ou ka pansé kè sé vré sa? Sé kovidé, mé i pa konfiné. A, ben, trè byen. Trè byen. Pawòl-la bèl. Ében, mésyé é dam, aprémidi-la, nou ké palé dè kannaval, èvè nou ké vwè, nou ké fè on ti koudjiyé si Kasika, nou ké fè on ti koudjiyé si rèstan-la, é nou ké fè on ti koudjiyé osi si Maskaklé. Wi, é nou ké rèsèvwa misyé Jean-Michel Samba, é nou ké tini osi on gran mèt a mannyòk. Ban nou non a'y. On boug lang ayisyen, misyé, mwen ka kriyé Labéla. Sé li ki bèsé jò. Trè byen. Ében, mésyé é dam, nou ka démaré épi l'APK avè lison-la. É an ka pasé mikwo-la a Marika ou Céline. Wi, ben nou ka voyé jingle-la osi. Wi. Jòdla, lison-la, sé si wotè a palé. Donk, nou ni wotè a palé an tout lang, é jòdla, nou ka bay lavwa asi wotè a palé an kréyòl. Donk, nou ké koumansé avè sa nou ka kriyé langaj salon, oben kréyòl gran grèk. Donk, sé on langaj byen zouté, a bèl prèstans, sofistiké, litérè. Sé on lang ki ni bèl lokans, ki ni varyété a mo prési, é jistèman ki ka sèvi pou ouvè zèl a kréyòl é pou i vwayajé. Alò, poukisa nou chwazi tit langaj salon? Ében, pou dé rézon. Donk, prèmyé rézon-la, sé on rézon ki ka vin lòt bò. Donk, pasi 17èm, 18èm, 19èm syèk, an Frans té ni sa nou ka kriyé salon litérè. Donk, sé koté moun té ka sanblé pou palé asi litérati, poézi, téyat, mé osi alantou a artis a épòk a yo, é syans ki té ka fèt a épòk a yo osi. É sé pa rapòt a sa nou chwazi langaj salon. Dézyèm rézon-la, i pi plis kiltirèl é sé jistèman, bon, lè ou ka tann granmoun palé, en, yo ka di'w a pa nenpòt ki moun ki ka rantré an salon a yo. Donk, pli souvan ki raman, nou ka wousouvwè zanmi, vwazen, fanmi, asi véranda-la. É moun nou ka wousouvwè adan salon-la, sé moun nou ka kriyé jistèman gran grèk. É donk, sé dézyèm rézon-la, sé pou sa nou chwazi langaj salon pou kréyòl gran grèk. Alò, nou kay pran lègzanp a on tèks a misyé Alain Vérin, i kriyé tèks-lasa Sangannaj sovaj, é i ka di, bwèt é kannèt té ka monté désann épi woulo vag a lanmè-la. On tralé saché vwèl o van té ka rété ankayé si sé wòch lanmè-la. Nou ka vwè kréyòl-lasa litérè, Alain Vérin, kon makèt poézi, makèt pawòl, oben doktè an sosyoloji, ka sèvi èvè bèl ti mo konsa, gran mo, pou yo mèt lang an nou douvan. Lè i di sangannaj kréyòl, sangannaj sovaj, ka i té vlé di? Ès an pé di sa an télé-la? Ben, sé on mo, en. On sangannaj sovaj, si nou té ni a palé adan kréyòl lari, sé on saloptaj. Vwala. Moun ki lésé kannèt é tout kalté vyé biten o bò lari. Sé sa. O bò lari. Vwala. Wè. Alò, nou ni on dézyèm ègzanp asi langaj salon. Adan langaj gran grèk la. Byen zouté, yo di mwen avè bèl prèstans. A, sé sa ou té ka palé la? Vwala, sé sa, dakò, sé dakò, sa. Dakò. Bon, nou ka chanjé koté an kaz-la, nou kay an véranda. Sé sa. Wi, nou kay an véranda. É kon Céline té ka di, sé on koté otila ou ka wousouvwè kanmarad, zanmi, lévwaz, é on langaj véranda, sé on kréyòl a tou lé jou. Sé on langaj san gran wach, en, pa ni jiré, pa ni babyé adan, kon nou ka vwè. I ka alé vini adan on bèl lèspri, é menm fè on étoupé, ant fanmi, ant zanmi, ant mèt é zélèv lékòl, Sé on langaj osi, sé on mannyè palé nou ka sèvi avè'y an travay, an jounal kréyòl, pou rivé konvenk moun. Alò, jistèman, ègzanp-la nou pran la, sé on mòso a tèks a M. Bitako ki parèt an 2001, donk sé 1870 Nèg Mawon, anba édisyon New Legend. Alò, jis pou ba kontèks a tèks-lasa, M. Bitako ka rouvin asi listwa a lensirèksyon ki fèt Matinik an 1870, é donk sé Liben ki ka èspliké sa ki fèt. Donk Liben sé té on moun ki té ka travay é i jwenn èvè dé nonm, on béké é on asistan komisè lamarin. É misyé-lasa, dènyé misyé-lasa, té vlé mandé'y pasé, é Liben di'y bonjou. Mé Liben pa lévé'y di gad, ki fè misyé-la jété'y atè, ba'y kou. Liben pa pran sa, i ay pòté plent, yo pa anrèjistré plent a'y on 25 avril, kon adan ègzanp-la an ké li ba zòt la talè. É i désidé pran jistis a'y tousèl a'y, é lè i ké jwenn èvè komisè-lasa, asistan komisè-lasa, i ké wouba'y kou a'y. É an final di kont, sé sa ki fèt. É donk, yo kondané'y a 5 lanné bany. É sé sa ki fè péyi-la lévé gawoulé, jistèman, é sa bay lensirèksyon an 1870. Alò, ègzanp-la, sé, lè ou gadé, 25 avril, an lévé san konprann sa i té ka rivé mwen la. Mwen, Liben, ou nòs fè mwen sa ou fè mwen la? Alò, nou ka byen vwè, en, Liben pa ka sèvi èvè, jistèman, on kréyòl gran grèk, pa ni gran mo adan sa i ka di, mé i ka di on mannyè ki senp, jis pou moun-la ki anfas a'y la konprann sa i viv é konprann ka i vlé di. Donk, sé on kréyòl nou ka sèvi avè toulé jou. Sé sa. Ou anba véranda'w, on vwazin ka pasé. É vwazin, ban on fré. Sé sa menm. É ki jan kò-la? Yo di mwen, man entèl ki mété sa. Sé sa, sé sa. Sé langaj a fré. Vwala, sé sa menm, sé sa menm. Alò, twazyèm langaj-la? Twazyèm-la, sé langaj lari, donk kréyòl ki gra. Alò, jistèman, en, bon, sé on langaj ki a la woulib, ki, nou ka di, san manman, san papa, ka nòs bay adan. Alò, si nou pé pran ti ègzanp-lasa, a kout bèk é zépon, a kon di on pita pawòl, pou pran lèsprésyon a Pita Kòk, an plen Mardi Gras. Alò, jistèman, lè ou kòlè, sé jistèman kréyòl-lasa ou ka sèvi èvè'y la, sé sila ki ka sòti an nannan a'w. Ben wi. É jistèman, nou ka jwenn èvè'y, ben, adan mizik osi, en, mizik a jòdijou. Zélèv menm, jenn moun ka palé konsa. É jistèman, ben, mwen, an sé on pwofésè kréyòl, kon Marika, é nou ka byen vwè, en, douvan lanné-la, lè nou ka mandé ki lyannaj sé zélèv-la ni èvè kréyòl, ben, yo ka di, dé pafwa, ben, sé sa pou yo, kréyòl, sé jiré, sé lè ou kòlè. Pawòl a vyé nèg. Sé sa, vwala, pawòl a vyé nèg. Pawòl a grendé. Sé sa menm. Lè ou kòlè, i ka pran sa an kréyòl, mé ni mo dou an kréyòl. Wi, osi. Nou ka fè bas an kréyòl. A wi. Bon, byen plasé. Ou konnèt sa byen, Benzo. Alò, kon Céline té ka di, sé on mannyè palé ki san manman, san papa, sé an nou vwè. Kon adan ègzanp-la, chanté a Sayon Soupakou, otila yo ka di, Angela, mwen ké fann tchou a'w pandan papa'w pa la. Angela. Nou ka byen vwè, sé on modèl palé ki ka fè dé sèten moun konprann kréyòl-la pa bèl ou lang-la, fò nou mété'y akoté, ki ka fè moun konprann lang an nou sé on lang a gòlbo. Wi, mé sa tou sa, ni onlo granmoun sa chouboulé lèspri a yo lè konsa. Lè timoun té ka chanté sa, yo ka di, pé la. Sé sa. Mé ka sa vlé di an fransé? Sa vlé di senpleman, je vais te tabasser. Sa ka dépann. Wi, wi, tabasser. Je vais te lyncher. Mon petit, je vais te lyncher, je vais te faire la peau. Mé tou sa, mé i an pomad toujou. Sé sa, sé sa. É kon an té anvi di, jou a lanmou ka vin talè, alòs pisié myé di on moun, an ki jan an pé di sa? An té enmé fè on bout a chimen asi lawout a lavi. Lilèt a lavi, ou lawout a lavi. Olyé ou di, an ké maché an maché a'w. Ki pi plis, wè, ki pi plis sa ou ka tann lè on moun ka palé ba'w an lari-la, bon. Wè, an ké maché an maché a'w, sa vlé di, bon. Ah, pawòl-la two gra. Vwala, wi, gra épé menm. Ah, wè, fò tiré, fò dégrésé, i di, wè. Ah wi, wi. Pou ti moun-la santi on ti santiman. Wi, on ti santiman, on ti dousè, kon té ka di, dé pafwa, anfen, pli souvan ki raman, ou pé sèvi avè bèl mo pou basé. Ében, sa ka mennen nou, bon, sa sé prèmyé koumansman a lison kréyòl-la. Sé sa menm. É tousuit, on fwa menm, nou kay pasé on ti vidéo a Kasika. É Tin Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Ében, nou ka di anpil mèsi a Kasika, Kasika ki té an prèstasyon. Donk, Benzo, èskè ou pé di nou la nou té yé adan sé diféran vidéo-lasa? Alò, ni on vidéo, sa, an rikonnèt Kapèstè. Pou sa, an rikonèt Kapèstè an dézyèm-la, en. Dènyé-la, sé té Dimanch Gra. Dimanch Gra, wè. É prèmyé-la, dayè, mwen, sé té Lapwent osi, paskè nou té mandé nou an zafè biten si lamizik, nou ba yo omwen sèt kalité mizik diféran adan menm korégrafi-la. A, pou sa, nou ba yo, nou jis té fè Tina Tintin, é sa péyé kòm jamè, té tousa adan. Wè, tout moun té anlè adan sa. Mé fò sav osi, Kasika, sé prèmyé, an pé di sa, an pé répété sa, an bat sa fò, sé prèmyé gwoup a kès klè, prèmyé gwoup ki pòté korégrafi adan kannaval an Gwadloup. An 94, é Claire té ka fè nou, té ka filmé nou, Frantz Sainty té ka fè foto, té ka fè pyé a tout sé madanm-la alinyé. Vwala. É paskè moun té ka déboulé, moun té ka fè, atann, mé alinyé konsa avè korégrafi, é yo té ka kriyé nou les militaires. É apré sa, lézòt gwoup, kon, mé anfen, tout biten sé on koumansman. On koumansman, vwala. A pa pou di kè nou pli fò ki moun dòt, en, mé dòt ki bat nou adan korégrafi, té ni konkou, tousa. Non, mé nou, sé nou ataké sa avan, korégrafi adan kannaval. A ben, byen, mèsi, Kasika. É chak mòso sé on korégrafi diféran, en. Wè. Alò, konbyen lanné Kasika ni apéprè ? An ka wè kè nou fèt an 86. 86, mé ou pa lékòl, la. A, donk, 36 an. On pakèt a lanné. Mé antouka, zò ka fè on bèl travay. É an ka voyé on gran bonswa pou tout lé kannavalyé a Kasika é osi pou lansyen prézidan Patrick Tams, lè prézidan aktyèl, an kouman, an 36 an, nou ni dé prézidan sèlman. Biten nou pa bizwen chanjé. Nou ka woulé, en ? Dépi travay-la ka fèt. Dépi travay-la ka fèt. É tout la, é Nathalie osi pou la korégraf. Trè byen. Ében, félisitasyon a Kasika é mèsi anpil pou tout sé vidéo-la kè zòt voyé ban nou la. É nou ka èspéré kè sa plè zòt. Mèsi. Ben, nou ka kontinyé adan dézyèm kouman-la. Adan dézyèm kouman-la. Pou wotè a lang-la. Alò. Alò, pou nou fè on ti pwen, talè-la, nou vwè kréyòl gran grèk, kréyòl touléjou, kréyòl gra, ki ka korèsponn avè mannyè palé fransé oben anglé, mé nou ni osi an kréyòl èspésifisité kon kréyòl jaden, sé on kréyòl tèknik, on langaj tèknik, tèkniké, syantifik, épi bon zouti pou èsprimé on lidé prési, épi lèksik fouyé é katégorizé. Wi, alò jistèman, en, nou pran on tèks a Gaston Nicolas. Tit-la sé Doukou la bon, donk sé on mòso a tèks-la. É nou pé twouvé'y adan Solèy Ho, ki parèt an 2010 anba édisyon Nestor. Donk, fò an pwofité pou chosé siv-la, pou dégoumandé tomat-la, pou tayé sé pyébwa fwitaj-la. Donk, nou ka byen vwè twa mo a vokabilè tèknik a jaden, chosé, dégoumandé é tayé. Chosé, bay tè. Bay tè, sé sa. Tè-la, ramoli tè-la alantou, dégoumandé. Paskè lè ou ka fè on ti branch, on ti branch initil. Mé si ou tiré sé ti branch initil-la, i ka pran plis fòs adan lé méyè branch. Tousa, é osi, ou ka di, tayé pyébwa-la. A pa nenpòt ki lalin, si ou vlé i wondi, sé tèl lalin, si ou vlé i monté, sé tèl lalin. Ni on syans alantou a sa. Ni on syans alantou a tèknik-lasa. É si ou gadé osi adan menm adan lopital, chak moun ni on langaj tèknik. Wi. Asi diféran non a malad, di maladi, é tousa. Donk sa sé pawòl. É ki nou di sa ankò? Kréyòl tèknik. Kréyòl tèknik, nou ka twouvé osi pou sendika, pou lalwa, adan ispò, osi la moun ka sèvi avè. Si yo di on men kourant, on dépo plent, a pa menm biten-la. Sé sa menm. Bon, ou konnèt zafè yo. Asiré sèten. Alò, jistèman, ben, dènyé langaj-la nou ké vwè adan lison an nou, sé langaj bò kannal, oben nou ka kriyé kréyòl tjòlòlò. A, pou sa. Donk, sé on langaj ki mal fouti. Adan on alé vini frankré, donk fransé, kréyòl, oben menm adan lòt sans-la, en, kréyòl, fransé, an menm fraz-la ki ka désèvi toulédé lang. Donk, si ou ka palé frankré, ében, ou ké ni on kréyòl tjòlòlò, mé si ou ka palé kré-fran, ou ké ni on fransé tjòlòlò osi. Vwala. Alò, ban nou dé ègzanp. Alò, ni on ti fraz, mèsi d'èt la èvè nou, d'èt. Nou ka rann kréyòl-la fransé. Vométan ou di, mèsi davwa ou la èvè nou. Ni osi an ka vin dè Lapwent, an plas a an sé moun Lapwent, ou an sòti Lapwent. An ka pansé kè ou ni rézon, an plas a dapré mwen, an lidé an mwen, an ka kwè ou ni rézon a'w, en, sé vré a'w. É tala ki ka tòtòy lèspri an mwen plis la, sé lé moun ka plédé pou kannaval fèt. Nou pa ka di lé konsa an kréyòl pou dé sèten mo. Nou ké di moun ka plédé pou kannaval fèt ou sé moun-la ka plédé pou kannaval fèt. Nou ka byen vwè, pli nou palé konsa, pli nou ka tchouyé, ki fransé-la, ki kréyòl-la. Sé sa. Ében, pandan nou la, nou ka fè, nou ka gadé, nou ka pozé, an ka pozé zòt dé kèsyon. Oubyen nou ka pozé nou dé kèsyon pou nou vwè adan ki wotè nou ka mété. Dakò. Si sé an tchololo, si sé adan langaj salon, si sé adan véranda. Si yo di'w, nou an tren de vwayajé épi pawòl-la. Ah, la sé kréyòl tchololo. Tchololo. Doktè, kò-la pa djè, doktè, mwen a la balans sé jou-lasa. Ka ou pé fè ban mwen? Ah, ola nou té pé mèt sila? Bon, sé on langaj tèknik, wè, non? On langaj tèknik, oben on langaj, menm on langaj toulé jou, en, lè ou kay doktè, lè ou ka vwè doktè-la, ou ka di, oh, kò-la pa djè. Kò-la pa djè. Sé sa. Anba solèy cho, jou dèyè jou, mwen, men a nonm ka lévé wòch, kochi fè, siyé bwa, chayé mòtyé, koulé béton, lévé masonn. Ah, la, asiré pa pétèt, sé on langaj tèknik. Tèknik. Ah, trè byen, wi, wi, wi. Ay doudou, wépa, mouliné an ka mouliné, matjiné an ka matjiné, touné viré, an ké pété kilan. Sa sé ki langaj sa? Ah la la, la i gra la, la i tibwen gra. I gra. I gra, gra, ah wè, grès ka koulé. Sanmdi kouché, dimanch ja bwè kafé. Mi jou ka lévé, Bondyé limé solèy pou manmi pé ay lanmès. Ah, la nou ni on ti poézi la. La nou adan langaj gran grèk. Trè byen. Mé avan nou fè piblisité, nou ka gadé zafè a jé-la. Ében, nou pé vwè èvè jé-la, ben nou ka vwè èvè jé-la, éfèktivman. Ében, zòt sav kè chak émisyon, Étienne Boisdèye ka ofè zòt on triko. Ében, jòdi-la, ben, mi sé triko-lasa kè nou ka mété an jé. Donk, prèmyé moun-la ki ka kriyé o 06 90 62 01 45 ka gannyé triko-lasa. É triko-lasa, ben, fò nou di, en, sé la Librairie Générale ki ka ofè nou'y, en. Bay tout non, wi, Librairie Générale Caribbean Culture House. Ah ben, vwala, ka ofè nou triko-lasa. É éfèktivman, montré moun byen. Vwala. Talè-la, nou palé dè onlo, onlo otè, onlo moun ki ékri liv. Ében, zòt ké pé twouvé sé liv-lasa aka Librairie Générale Caribbean Culture House. A Jarry, o Moul, pa koté Bastè. Vwala. A ben, é télé pa ka maché san piblisité. An sé Francky Monpierre, an sé vis-prézidan a Rèstan-la. La nou fè on ti kannari kontri antrè zanmi, antrè sa ki té vé, sa ki té pé. Mé ni on ti vivyé a Rèstan-la. Nou ka éséyé pòté mannèv pou nou gadé asosyasyon-la an vi, sitou lé choz difisil, mé nou ka fè èvè les moyens du bord. É jòdla nou fè on bèl ti kontri an lokal-la. Nou ka jwé tanbou, gwoka, nou ka chanté, nou ka dansé. Épi tout moun-la kontan, moun ki la kontan. Ében non, mwen sé Brigitte Galin, ni kèlkè zanné adan Rèstan-la. An koumansé pa rimé koupyon é alè an vin mizisyèn, an ka jwé kontrebas adan Rèstan-la dépi kèlkè lanné. É nou fòmé on komisyon, Fanm Karès. Sé on gwoup dè fanm ki ka éséyé jwé tanbou, jwé tanbou a mas. Donk, dépi apéprè 3, 4 an, nou ka antréné nou tou lé mawdi. Donk, la, sé vré kè avè Covid-la, sé enpé difisil paskè ni onlo moun ki pè. Donk, nou ni di mal a rasanblé nou. Mé sinon, nou la. lendi bon maten, pou dépa li désann Bastè. Li rivé sou Bastè. Li monté Senplòt. Li rivé douvan Lakazèt. Douvan Santinèl dè Gè. Bonjou, papa, bonjou. Mandé si yo pran sòlda. Nèg-la ka di konsa. Tèlman yo pran sòlda, yo lòt koté. Alò, mwen sé Jean-Marc, adan Rèstan-la dépi 2, 3 an apéprè. É manm dè komisyon mizik a Rèstan-la. Alò, komisyon mizik a Rèstan-la, nou ka fè on travay si mizik-la. É nou ka fè on travay osi si fabrikasyon enstriman-la. Dépi 2, 3 an, nou ka éséyé monté an pwisans si sa. É nou ka pòté on pwojé, donk, on pwojé ki nan tou a dévlopman dirab osi, paskè nou ka rékipéré, pa ègzanp, dé pòtalèt an fè, olyé jété, pou fè dé enstriman mizik avè. É jòdla, ben, nou désidé dè jòdla fè on ti kontré an lokal-la, fè on ti kannari kontré an lokal-la, pawtajé fanmi, zanmi, pou nou rètwouvé nou. É apré 2 zan, biten té rèd, 2 zan nou pa té pé vwè nou vrèman jan nou té pé, ben, nou kontan dè vwè nou jòdla, jwé tibwen mizik, kouté tibwen mizik, pawtajé on ti rèpa on dimanch, é nou kontan dèt la. A défo dè défilé, antouka, nou ka fè on ti pawtaj jòdla. Non mwen sé Liza. An Rèstan-la dépi an bébé. An mizik a Rèstan-la. An ka fè kontrèbas é gong. Bigòn-la ka soné, masak-la ka woulé. Tout moun ouvè ban nou, vin vwè masak ka déwoulé. Nou ka défilé. Woulo bravo pou Étienne Bwadèyè. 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 Étienne Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Mèsi anpil, en, lézanfan, é moun a Rèstan-la, pou ka di woulo bravo pou Étienne Bwadèyè. Déja, ki koté zòt té yé la? Ében, nou té an lokal-la, en, adan on kannari kontré. Donk, mizi a mizi, en, moun a Rèstan-la rasanblé pou nou pé démaré mas-la. Sé vré ke ni dé gwoup ki ja démaré, en, piske, en, dépi kèlkè dimanch, moun-la an lari-la. É la, moun a Rèstan-la rasanblé mizi a mizi. Donk, dimanch, zòt la? Dimanch, wi, dèmen, wi, dèmen dimanch. Nou ka ba moun randévou an lokal an nou ankò pou nou pé pasé on bèl ti moman. É nou ké vwè an ki jan nou ka désann an lari-la osi, en, trè byen, trè, trè byento, en, nou ka di. Vwala. Byen. Ében, nou ka mandé tout moun-la dè ralé pran bigay yo, en, pou nou pé, en, pou dikté-la pati. Wè, en, OK. Trè byen. Alò, lé zotès, lé animatèz an nou, ki la, Céline é Marika, sé zòt ki kay balansé dikté-la. Donk, jòdla, nou ké fè dé dikté. Dé dikté kout, mé dé dikté kanmenm. Vwala, sé sa. Ou fè sé moun-la pè, en. A wi, kanmenm, kanmenm. Alò, prèmyé-la, non, sé Témwanyaj, témwanyaj. Gwo mitan lannuit, on bèl lanvi dòmi té ka ponmlé asi balkon a zyé an mwen. A ki pouvwa-lasa, an ka santi ka koud, ka dékoud, ka woukoud, èskizé, ka dékoud tout on pakèt fil an pa vwè. Lèspri an mwen déchapé, pli a dou manman, sé gaté. É sé misyé Etil Urbain ki maké'y, mé Sylviane Telchid woupran'y an kréyòl. Alò, an kay woupran dikté-la, épi sa yo ka kriyé an fransé ponctuation. Donk, sé témwanyaj. Témwanyaj. Gwo mitan lannuit, kanpo. Gwo mitan lannuit, kanpo. On bèl lanvi dòmi. On bèl lanvi dòmi. Té ka ponmlé asi balkon a zyé an mwen, kanpo. Té ka ponmlé asi balkon a zyé an mwen, kanpo. A ki pouvwa-lasa, kanpo kèsyon. A ki pouvwa-lasa, kanpo kèsyon. An ka santi'y ka koud, ti kanpo. An ka santi'y ka koud, ti kanpo. Ka woukoud, ti kanpo. Ka woukoud, ti kanpo. Ka dékoud. Ka dékoud. Tout on pakèt fil. Tout on pakèt fil. An pa vwè. An pa vwè. Kanpo. Lèspri an mwen déchapé. Dé kanpo doubout. Sa vé di dé pwen. Lèspri an mwen déchapé. Dé kanpo doubout. Pli a dou manman, sé gaté, kanpo. Pli a dou manman, sé gaté, kanpo. Donk, an wouli dikté-la, la ? Wi. Sé témwanyaj, en ? Témwanyaj. Témwanyaj. Gwo mitan lannuit, on bèl lanvi dòmi té ka ponmlé asi balkon a zyé an mwen. A ki pouvwa-lasa ? An ka santi'y ka koud, ka woukoud, ka dékoud tout on pakèt fil an pa vwè. Lèspri an mwen déchapé. Pli a dou manman, sé gaté. Dézyèm mòso a dikté-la. Alò, dézyèm mòso a dikté-la, sé on mòso a chanté Palé Palé a Patrick Saint-Éloi. Palé Palé, sé tit-la. Poukwa zòrèy an mwen ka sonné konsa ? Moun ka palé, blablabla. Yo ka palé an lakou, si marché, an bivèt, anba solèy, anba lapli, an kaz-la. Yo ka palé bòd riviè. Èskè ou pé chanté ban nou? Ay, bon. Non, ou ké chanté apré. An ké chanté apré. Palé, palé. Poukwa zòrèy an mwen? Poukwa zòrèy an mwen? Ka sonné konsa? Kanpo kèsyon. Ka sonnen konsa? Kanpo kèsyon. Sa vé di pwen entèwogasyon. Moun ka palé palé. Ti kanpo. Moun ka palé palé, ti kanpo. Blablabla, kanpo sispann. Donk sé twa pwen. Twa pwen sispansyon. Blablabla, sispann. Yo ka palé an lakou, ti kanpo. Yo ka palé an lakou, ti kanpo. Si marché, ti kanpo. Si marché, ti kanpo. An bivèt, ti kanpo. An bivèt, ti kanpo. Anba solèy, ti kanpo. Anba solèy, ti kanpo. Anba lapli, ti kanpo. Anba lapli, ti kanpo. An kaz-la, kanpo. An kaz-la, kanpo. Yo ka palé bòd riviè, kanpo. Yo ka palé bòd riviè, kanpo. É nou bout. Enben, mèsi anpil, Marie. A non, nou ni on woulèkti a fè. Èskizé. Nou ka woulé. Nou ka woulé. Palé, palé. Poukwa zòrèy an mwen ka sonnen konsa? Moun ka palé, palé, bla, bla, bla. Yo ka palé an lakou, si marché, an bivèt, anba solèy, anba lapli, an kaz-la. Yo ka palé bòd riviè. Byen, wè, sé dikté-la, i an dé mòso. É dé mòso-la, fò nou raplé ki moun, ola zò pran sé dé mòso-lasa. Trè byen. Enben, mèsi, wi. Alò, prèmyé-la, nou pran'y adan Pawòl Vérité, on tèks Étile Urbain maké, é Sylviane Telchid chalviré'y an kréyòl, sa vé di i tradui, é i mété'y adan on liv ou ka twouvé lédisyon Jazò, ki sé Bwa pou nou alé. Trè byen. É Palé Palé, sé on bèl ti chanté a Patrick Saint-Éloi. Misyé Patrick Saint-Éloi. É kilès ka chanté? I sòti adan on ti albòm non a'y sé Plézi. An 2005. An 2005. É ki moun ka chanté? Jean-Luc? Jean-Luc? Non, sé Marika ki di ka pran. Ka chanté. Ah, non. Sé li menm. Dakò. Bon, ben, sé pa grav, nou ké pran. Nou ka lésé zòt aprann li byen é pwochen émisyon nou ka ripran Palé Palé a misyé Patrick Saint-Éloi. Enben, konpè Benzo, nou ka pasé a prèmyé envité an nou. Prèmyé envité nou. Misyé gran mèt a manyòk a palé kréyòl. An ka lésé'w prézanté bonnonm-la. Enben, envité nou jòdla, sé misyé Likibè Séchò. Tout moun, pa nou, tout moun Gwadloup konnèt li. Paskè sé on boug, i sa, i ka tyenn léson. Ni moun, pa ègzanp, yo ka di, ni adan pawòl gra, yo ka di ou lèlè. Sé pou i ka absòvé tout biten, i ka véyé tout biten, pou i analizé, konprann, é i ka pasé sa, ka bèch a'y, lè pasé an détay, é biten, pou ni on twazyèm zyé. Vou gadé on biten la, ou pa vwè, mé li, twazyèm zyé a'y vwè kè biten-lasa, paskè tout biten ka vin on biten, pa rapòt a on biten. É sé pawòl-la, Likibè Séchò sa. I dèyè pawòl-la. Alò, byen bonjou, Likibè. Byen bonjou, Benzo. É mèsi, toutan. Wi. An pa mi moun ki ni an Gwadloup ou té pé envité yo tout sòf mwen, mé yo envité mwen jòdi-la. Mèsi. Ében, nou kontan envité'w jòdi-la, davwa ke ou ni on dènyé liv ke ou sòti la. Anfen, non, di on dènyé ke ou sòti, mé apré dènyé-la, pétèt lavan-dènyé. Vwala. Pi dènyé, fodré ke lè an ka pran loto mwen, an ka monté la. Wè. Ou tann bo, an pa la. É bon, dènyé. An prèsk dènyé. Ében, nou ni pou labitid di sa, dènyé-la, dènyé. Fo pa di yo sòti on dènyé, yo woté on dènyé, wè. Alò, mé liv-lasa, sa si ki biten ou la sa, ou travay? Liv-lasa, ében, an fè'y asi on biten, on biten nou konnèt byen, byen an Gwadloup, sé sounon. Wè. Non a'y sé Surnom en Guadeloupe, personnage atypique. Padavwa dépi an lévé piti, an toujou tann sounon an péyi-la. Mwen ki mwen menm ki la, menm an ja pòté 34 sounon. 34 sounon? Mwen, ou pé di. Ban nou dé twa. Oh, tini, sé pou an ba'w, Benzo. Émisyon-an pé fini. Sounon a vou. Absali. An ni Absali, Babiann, Bèlka, Bèlkasèm, Briléla, Chawoyo, Chouboulout, Chouchou, Chéri, Doudou, Douz Dwèt, é Èv. Wè, an fè té Douz Dwèt. Ah, donk. An fè té Douz Dwèt. Ében, lè an té piti, yo té ka kriyé an Douz Dwèt. É sounon, dayè, an ja pòté poko mannyé, en. Moun ki vlé konnèt tout sounon an ja pòté, menm istwa yo, ében, dèmen maten, si plètadyé. Ah, mé lè ou gadé, dayè sa ka tonbé byen, wi, asi boulva-la, Sentàn, koté lé bouden Périanen. Vwala. Bouden Périanen. Asi boulva-la. Zòt fè on kako, zòt ka sòti, jou fè on kako, zòt vann bouden, jous an bouk Sentàn. Ében, padavwa pawòl-la ka di an Gwadloup ni bouden, wi, mé si ou poko gouté bouden a Périanen, ou poko manjé bouden. I té bon, i té bon. Donk, dèmen, ou kwè asi boulva-la. Asi boulva-la, Sentàn. É tout moun ki vlé on mo maké, é vlé konnèt rèstan a rantré an nannan a liv-la, la yo pé konnèt li. Mé adan liv-la, ou ka twouvé, lè yo vlé vwè mwen. Mé yo pé twouvé'y akay pitèt a Sentàn osi. Hen? Yo pé monté o Moul, yo ké twouvé'y aka Pwen-Lwi. Yo ké twouvé'y aka Librèri Jénéral, tini o Moul, tini a Bastè, tini Jari. Jari menm. Vwala. É yo ka twouvé'y an loto mwen, dépi ou vwè mwen an loto mwen, ou founé mwen, sé biten a Zagalo-la, yo ka di mwen, an tann ou, otan dènyé biten-la, Zagal ka di'w, an mi, i ja ni an loto. An ka salyé yo tout an menm tan. Wi. Ében, adan liv-lasa, nou ka pòté on koudèy asi sounon, ou konprann, sounon, ou ja konnèt an Gwadloup, lè ou ka tann avi d'obsèk. Pi yo bay avi d'obsèk, ou toujou ka tann yo ka di'w tèl moun, tèl moun, Timèl, Timèl, hen, di la i alé, i alé. La i alé, ayayay. Djè labous. Té ké tini avi d'obsèk an Frans, lòt Frans-la, asiré sèten ou pa té ka tann sé biten-lasa. Donk, sé on biten, sa ègzisté an Frans. Padavwa Victor Hugo ka palé'w dé fiers surnoms. Surnom ègzisté osi an Frans. Mé i pran dòt dirèksyon, an dimansyon an Gwadloup. An Gwadloup. Fò nou toujou sonjé labann a Kunta Kinte. Ében, lè i rivé, i té Kunta, mé mèt-la, si bitasyon-la, ében, i di yo, i ba'y on sounon Tobi. É i té ka fè dòt nèg ki twouvé yo vin èsklav fè jé Tobi. É sa toujou rété, rété, rété. É yo toujou pa té ka jen ba on èsklav on sounon ka sèvi. Sé toujou on sounon ka désèvi. Hen? É sa, é ou ka byen konprann, on moun fèt, pa ègzanp, i ni on ti bwa, ou ka kriyé'y Tibwa. Mé ou ka fòsé'y. Mi ni on boug Gwadloup la, i té vayan, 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 vayan. Ében, lè ou gadé, misyé ja mò, an pé di'w sa, lè sé fò i té fò, misyé twouvé i fè on aksidan, i pèd on zyé. Ében, yo ba'y on sounon As Blan. As Blan. Bon, sounon-la trè... As blan, sé kon on domino, domino, as blan, as blan, la, on sèl. Ében, sa sé on sounon, i trè imajé, kon an ka di, ni sounon ki imajé, imajé, imajé. Lè on moun fèt i kout. Mé dé moun ay fè moun kout la, yo pa di Bondyé fè timoun-la sòti kout. É ou ka kriyé'y Ti Kout chak fwa ou vwè'y. Donk, Likibè, adan liv a'w lasa, moun ké twouvé signifikasyon a sé siwnon-la, sa vlé di, sé sa? Wi, ében, o, ou ni litani a yo la. Yo fèt pa dèyè, ében, é chak fwa, ou ka twouvé, si ou ka vwè, an ka pran yonn, Abèkè. Padavwa ni siwnon an Gwadloup, an pòté, siwnon an tann lè an lévé a Douvil, apré an désann rété an Bou Sentàn aka ti manman mwen, an lévé épi granmanman mwen. É ni siwnon an tann lè an désann Sentàn, apré lè an désann Lapwent ankò, an koumansé tann dòt siwnon, kon bann a Papyé a lwil, Bab Sal. É lè mwen ay an Frans, lè mwen ay an Frans aprézan, la osi, Ében, an tann enpé si non. Labann a John la. John la, an ka voyé bonjou ba'y. Sé on pil fè, o mo John la. Labann a Dékontrak. Pa, ou té di an tann mo a'y lòt jou, Bondyé padon. Hen ? Labann a Kolokoto. Kolokoto, sé li ki té ni palè dè lamori. Hen ? Avè ti bo. Kolokoto. Labann a Kòlbòkò. Ében, ou sav kòlbòkò, sé konsa nèg té ka kriyé tout lapolis an Frans. Machin dé kòlbòkò. Wè. Kòlbòkò, sé an Frans mwen aprann sa. Lisifè, i té ka vin a kaz Jàn tou lè manjé. É ou sav i ka sizé a tab pou i manjé, mé i ni janbèt nouris a'y an pòch a'y, lè pou i koupé vyann-la. I pa sèvi èvè kouto a rèstoran-la, i ka woté nouris a'y an pòch a'y. I ba non Lisifè. Vyann-la. An ka dévlopé yo tout, bann a madmwazèl. Sa la an pi enmen, sé sou non-la an tann, anfen, madmwazèl de Palma. Ében, sé on gason ki touvé i vin fi. I vin fi, i pran non a'y, i té ni gran, lè ou té jwenn li adan on bal a nèg gason, fò ou té aristokrat pou té mandé'y dansé. Hen ? Wi. I pa té ka dansé nenpòt moun, non. Losyon a'y menm. I té pi byen abiyé ki mannken-an, ka fè dé dou. Bon, madmwazèl de Palma, té ni Miss Lolita, papa Jojo, ou ni Sousounèt. An ka Sousounèt dayè, é ki non a boug-la, labann a Lakonpayi Kréyòl. Yo fè on pyès téyat adan, èvè bann a, ki non a boug an mwen la ankò. Wè, yo fè on pyès téyat é yo ka palé dè aka Sousounèt. Sousounèt té ti non rèstoran a Château Rouge. Mé an ka vwè maké la, Luc Hubert. Luc Hubert. Wi. Luc Hubert, on di Luc Hubert. Luc Hubert, ban mwen jan i vlé. Non, i maké Luc Hubert. Wi, wi. Luc Hubert. Ah bon ? Wi, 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 sé Luc Hubert ki maké. Donk, sa vé di ki biten ? An pé di, ében, Luc Hubert, sa vé di, ében, lè ou vwè yo ay déklaré mwen, yo ban mwen non Séjor Hubert Luc. Hubert Luc. Hen, sé asi almanak, asi réjis a yo. Tous les esclaves qui se rendent dans nos îles seront baptisés et instruits dans la religion catholique, apostolique et romaine. Donk, lè yo ouvè réjis a léta sivil-la, sé té Sen Hubert. Yo ban mwen non Séjor Hubert, an ka pòté non a manman mwen. É manman mwen pléré ba yo, i di yo mété Luc dèyè do a'y, souplé. Padavwa non a papa manman mwen ka touvé'y sé té Luc Séjor. I touvé i vin Hubert Luc, mé mwen, lè an koumansé grandi, é an koumansé santi mwen, vlé santi mwen dèyè do a sounon mwen, ében, an fè on ranvèsman, kon yo ka di, an pran Luc, an mété douvan, an mété Hubert la dèyè. Donk, sa bay Luc Hubert. Donk, ou batizé'w. Ah, la, an batizé mwen. É mi sé sa, i vin Luc Hubert, dé mo. LUC, LUC, trait d'union Hubert, kon yo té ka di. Mé apré, an fè'y fè on sèl mo, Luc Hubert. LUKUBER, mé apré, an kibè, an kréyòl, i vin Likibè. É Luc Hubert la, aprézan, ében, sé pou sa, aprézan, an ka di'w adan filozofi-la an ka défann la, an ka kriyé'y, an chèché tèlman ism, anba na marksism, léninism, maoism, trotskism, an chèché mwen krisyanism, tout ism, mé an menm tan, ism an mwen té andidan mwen, an touvé'y sé le lucubérisme. Wè. Le lucubérisme, sé chak biten vin biten pa rapò a on biten. Ben wi. Fò'w plen avan ou débòdé. Hen ? Sé sa. Sé pa janmen di moun byen, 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 si yo pou jan séparé byen. Ni moun ka mò pou lakatè, ni moun ka viv si lakatè. Ah wi, bon, zòt konnèt sa byen, byen. Ah la, sa sé pawòl vérité, sé pawòl 5 é 4. É ni on biten ki enpòtan, liv-la, an té maké an kréyòl tousèl, hen. Mé lè ou vwè fi an mwen, ni on fi yo kriyé Milène, Milène Loyal. Alò, i di mwen, non, mé non, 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 il faut i tradui an fransé osi. Alò, i tradui liv-la osi an fransé, ki fè liv-la an fransé é an kréyòl. Wè. Hen ? Ében, vwala, an ka salyé ba, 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 mé sé on manman ki fè'y, an ka salyé manman'y. Sé mwen té fè'y, fò mwen manman'y té fè'y, pou i té fèt. É ou ni on jenn gason, yo ka kriyé Mano Djichango. Wè. Mano Djichango, ében, i ékri on pati adan liv-la, sa ki enpòtan, i ka palé dè kilti hip-hop, surnom, esclavage et origine. Hen ? É apré, i ka pòté on koudèy asi kilti hip-hop é surnom. É i ka palé'w dè surnom é kilti hip-hop an Gwadloup. Poukwa ? Padavwa, an tan lontan, sé chantè Gwadloup la. Lè an lévé tiboug, ou té ni Daniel Forestal, ou té ni Casimir Létang, ou té ni tout sé moun-la, yo té ka jwé asi non a yo ki ta yo. Mé nouvèl jénérasyon-la, kon yo ka di, sé on dòt dimansyon ki la. Sé yo menm ka batizé yo. Yo ka batizé yo, yo ka rèbatizé yo. É sé pou sa nou ni bann Admiralty, nou ni bann Wèvana, an ka salyé yo ba, ba, ba. Wèvana, Wèvana, ben, i batizé li menm ay Wèvana, labann a Malkema, labann a Misyé Sadik, labann a tout sé boug-la. É andidan a liv-lasa, ben, Mano Dichango ka pòté on koudèy sèryé, sèryé, sèryé asi sa. Ok. Alò, nou ké fini avè tala, piskè fò nou pasé a paj piblisité-la. An ka vwè yonn la, Lòskòpyòl. Ay, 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 Laskòpyòl, jistèman, Laskòpyòl, sé bann-la Thionville, Thionville. Wè. A, Thionville a Sentàn, konsi on ti boug té vin la. I pa konnèt prénon a'w. Ében, i ka kriyé'w Laskòpyòl. Oben i ka kriyé'w Jan Kòpyòl. I ka ba'w non kon an fransé, ni on jan yo ka di sa. I ka ba'w on non. Lé fransé, ni on jan yo ka di'w Tartampion, Tartampion. Wè. Tartampion. Ében, i ka ba'w Laskòpyòl. OK. Mé an tan lèsklavaj osi, yo té ka ba moun dé kalté prénon, ben, mé tini, Dandèlé, ay, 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 yo té ka, mé sé sa nou di la. É yo toujou té ka ba'w on sounon pou démonté'w. I pa té ka ba'w on sounon pou voyé'w monté, mé i ka voyé'w pou démonté'w. Ében vwala, antouka. Ében, dèmen, si pètadi, an ka atann sé moun-la a Sentàn, an boulva-la a Sentàn, a 6 è di maten, nou ka pran. 6 è midi. Koté bouden Péri Alè, Fon Kako, fanmi a Bèl. Yaw, yaw. Yaw, yaw, bouden, yaw, yaw. Trè byen. Mèsi anpil, Lékibè. Trè byen. Mèsi anpil, Lékibè. Nou kontan vwè'w. Alò, la, kounyé-la, nou ka pasé an piblisité. Byen, ében, apré mèt a mannyòk-la, misyé Lékibè Séjò, ben, nou ka rètouvé asi plato an nou. É avan nou pasé a korèksyon a dikté-la, ében, an ké jis anonsé kè sé Man Evelyne Carneval ki gannyé triko-la, en, é sé on moun Zabim. Carneval. Wè, Carneval. Evelyne Carneval, wi. Non, Evelyne Carneval, Carneval, Carneval. An fè on R olyé an fè on N. Vwala, sé Evelyne Carneval, otan pou mwen, Man Carneval. Dézolé. Donk, Man Carneval gannyé triko-la, bèl triko-lasa, kè Libréri Jénéral Culture House ka ofè nou, en. Bèl triko-lasa, ében, félisitasyon, Man Carneval. Épi, an té vé di osi kè, ben, sa ka fè kè dé moun Zabim ka gannyé. Donk, nou, apati dè dé, ben, moun Zabim, zò pa adan ankò, fò zò lésé laplas pou dòt moun. En? Dakò? Mèsi anpil. Byensi. Épi, an té vé nou di dé mo osi, sé tèni-la kè nou tini asi plato-la, Benzo, sé tèni a Kasika, é nou ka di on bèl mèsi a Kasika, mé on bèl mèsi sitou a Dina, ki vin èkspozé sé tèni-la ban nou. Donk, ka yo ka réprézanté, Benzo, èskè ou ka sonjé? An pa djèdjè, an sèl Dina mé di'w sé chapo-la, nou té fè on défilé a chapo, é nou té rèpran défilé-la, konbyen lanné apré, nou fè on sòt dè on sipè chapo, wè, chapo si chapo. Chapo si chapo. Donk, sé pou montré kijan moun ka pòté chapo. Bon, antouka, Avèk chapo ou san chapo. Avèk chapo. É vwala. É la, mé sa sé on, an ka pansé, wè, sé tèni-la, i té ka korèsponn avèk chapo-la. Avèk chapo-la? Wè. OK. Mé antouka, on bèl mèsi a Kasika, on bèl mèsi a Dina, é on bèl mèsi sitou pou travay-la kè zòt ka fè la, piskè nou sav kè Kasika ja vwayajé osi, Kasika ja chayé kannaval-la an Itali, an Èspagn, a Nice. Vwala, a Nice. A Menton, wi, mé wi, ben, monchè, bravo Kasika, é bravo sitou a lé zansyen rèsponsab, mé osi aktyèlman a misyé Pierre Gobain é tout ékip a'y ki ka fè on bèl travay. Pé di. Trè byen. Ében, nou kay pasé aprézan a korèksyon-la. Korèksyon-la. Trè byen. Alò, an ka pansé kè ou ké ni dikté-la a lékran. Ban nou dikté-la a lékran pou nou vwè, pou sé moun-la vwè konbyen fòt, a pa ni afè a fòt, konbyen mo i pa byen ékri. Donk, ban nou dikté-la tou dabò. Ban nou dabò pou yonn asi, ban nou dikté-la. Alò, ban nou korèksyon-la, tèknisyen, ban nou korèksyon-la a limaj tou dabò. Vwala. É nou ka vwè jan biten-la yé. Témwanyaj, témwanyaj, paskè si ou ka di yo répété, ba, ou savé, pa témwa. Si sé té témwa, sé té, mé yo di témwanyaj. Sé poukwa i ni dé N adan, dé N adan témwanyaj. Lannuit, moun ka di la nuit an fransé, mé yo ka di lannuit an kréyòl. É kijan la nuit vin fè lannuit? Ban ba zòt fwé-la, bay. Gadé sa byen. Gadé asi tablo-la pou nou vwè kijan la nuit vin fè lannuit. Alò, fè zòt sav kè, fè zòt sav, an pa di, fè zòt sav, lè ou adan on mo fransé, lèt N ka twouvé antrè dé vwayèl, é prèmyé vwayèl-la sé on A, i ka doublé. Sé poukwa i fè lannuit. Sé menm biten, si ou ni kanari, i antrè dé vwayèl é on A douvan'y, i ké ba'w kannari. Dakò? Si ou ni vani, i ké ba'w vanni. Mé si a pa on A ki douvan'y, Sa pa ka maché, i pa ka doublé. La sé on U douvan'y, puni ké ba'w pini. Sé lè on A i ant dé vwayèl, é ni on A douvan'y, i ka doublé. Dakò ? Konsa, alò, kannaval osi ka fè kannaval. Pandan kannaval, an ké èspliké zòt toutalè pou kijan kannaval vin fè kannaval an kréyòl. Alò, donk, zòt vwè tout biten-la, lannuit, nou ka di lannuit, tout lèt ka sonné. Woukoud. Adan woukoud, nou ni on mòso ki sé koud. Si woukoud, sa vé di i koud on dézyèm fwa. Sa vé di déchiré. Kòm déchiré, a pa déchiré, i té chiré. I té chiré, vwala. Wè, yo woukoud. Yo woukoud li. É pou ki biten nou mété on W douvan ? Douvan O la, bouch a'w ka awondi, ou oblijé mèt on, a pa R ou ké mèt, lè ou vwè kan di ou ka mèt R, lè ou ka vwè dan a'w, si an di diri, kri, wè. Si an di diri, an di diri, an di kri, raché, rèd, tout tan ou ka vwè dan an mwen, ou ka mèt R. Mé si bouch a'w ka awondi, a moman-lasa, ou ka mété W. Wouj, wòz, awa, nwè, en, kwi. Dakò ? La bouch a'w ka awondi, ou ka mèt W. Sé poukwa woukoud, otomatikman, douvan O la, bouch a'w oblijé awondi, ou ka mèt W. Déchapé. Adan déchapé, nou chapé. Alò, i chapé on dézyèm fwa. I déchapé. Adou manman, lè yo di'w adou manman. Ki sonjé, paske ou wè, manman, adou manman. Si ou adou manman, ou wè on timoun an bwa manman, i ka tété, machin. Alò, lè yo di'w adou manman, sé konsi ke lè ou tou piti, ou an bwa manman, mé a pa adou manman, a pa ki sèlman pou timoun yo ka di adou manman, en. A, sitou adan lendi, sé Sen Valanten. Alò, ni onlo adan zòt ki adou manman. Alò, bòdrivyè. Bòdrivyè, fò zòt sav osi, bòdrivyè, é nou gadé menm jan-la ke moun-la i maké la, nou konsèvé konsa, bòdrivyè. Sé sa i di, bòdrivyè. Sé Patrick ki di bòdrivyè. Mé ou ka di osi bò rivyè, san D la. Ou ka di bò rivyè, ou ka di bòdlanmè, mé ou ka di bòdrivyè, ki mwen souvan, en, mé ou ka di bò rivyè. Alò, bòdrivyè. Sa, donk, sèl mo, i lagliyé. An kèsyon, bò rivyè osi kolé. I lagliyé. Wi, wi, wi. Bò rivyè, ok. La, nou ka fè pa. Pou ki biten pa, ou wè on ti biten a trennen, pa, i ni dé A, é ni on lapostwòf ladan la. Pou ki biten lapostwòf-la ? Paske sé davwa ke, olyé ou té di pa ka, sé an plas a pa ka, ou ka di pa. Kòm ka la pati, an plas a ka la, ou ka mété on apostwòf pou di ke i ni on biten ki pati. Lè on mo pati, an fransé osi, ou ka di, ou pa di la église, ou ka di l'église. Ou pa di lékòl, la école, ou ka di l'école. Donk, on apostwòf ka ranplasé lèt-la ki disparèt la. Mé kòm an pwomèt zòt, é pou ki biten, a, pa ni on biten mwen éfasé, pou ki biten karnaval vin fè kannaval, paske onlo moun ka di, poukwa karnaval ? Yo ka di karnaval, yo ka di kannaval. Pou ki biten ? Dapré règ-la an sòti di la, sé lè N ant dé vwayèl. Alò, mé, fò sav osi an kréyòl, lè R la, a la fen a on silab, i ka disparèt. Ar, i ké ba'w a. Sé menm biten, ou ni partir, dépi ou wè R la a la fen a silab-la, i ka disparèt. I ké ba'w pati, sortir, sòti. Karnaval. Alò, R la, i a la fen a ar la. Lè i disparèt, ka i ka rivé ? N la ka twouvé ant dé vwayèl. I ka di, a, mèsi, ou pati, dépi ou pati, mé man kay fè dé Z N. I kay fè dé Z N, é ou sav, adan kréyòl, a pa C ou ké mèt, ou ké mèt lalèt K. I ké ba'w kannaval. Mi foto a'y. Ében, mèsi anpil, konpè Benzo, pou lèson-lasa. Mèsi anpil, Marika é Céline. Mèsi anpil tout moun a l'APK, en, pou lèson aprémidi-la. Ében, chè téléspektatè, ben, nou ka èspéré ke aprémidi-lasa, kréyòl a zòt fè tibren plis douvan, èvè lison-la, èvè dikté-la, é sitou èvè bèl èsplikasyon a korijé-la ke Benzo sòti fè ban nou la. Mèsi anpil. É nou ka kontinyé tousuit avè envité nou. Absoliman, envité an nou ke nou ka rèsèvwa, dézyèm envité an nou. Dézyèm envité. Apré misyé Likibès é Jò, gran mèt a mannyòk a kréyòl-la, nou ka rèsèvwa on mèt a mannyòk a lakilti. Mé avan nou envité, nou kay gadé on ti mòso, nou kay gadé on vidéo. Vwala. Ében, nou ka bouyé vidéo-la é nou ké rètwouvé nou toutalè avè envité an nou. boug ki adan mask a klé dépi nanni-nannan, dépi wè nou té séparé avè klé-la. É la, aprézan la, ka twouvé mwen rèsponsab a Vi a Mas. Vi a Mas, sé ki biten ? Vi a Mas, sé sa ka fèt jòdla. Sé tout sa ki òganizasyon, ò déboulé, ò dòt biten. Dakò ? Donk mwen, jòdla la, sé kannari kontré. Tout moun vin avè biten a yo. Lé nonm vin avè vyann asézoné, lé madanm vin avè akonpanyman. É kè, dayè sa bèl, dayè sa ka fonksyoné. É travay-la ka fèt. On gwo woulo bwavo pou Étienne Bwadèyè, paskè yo ka fè travay-la. An sé Mozane, an sé on manm aktif a Mask a Klé. Mwen an mas-la dépi 2002. Donk, avè sitiyasyon sanitè-la, nou fè on pòz pandan 2 zan. É la, nou rèpran. É mas-la ka pòté ban mwen onlo énèji é onlo vibrasyon. Mas-la ka ba, é mas-la, kon yo ka di, ka pran osi. Mé si nou ka gadé toujou le pozitif, é ke nou sé on fanmi, nou sanblé, é lè dimanch, sé on tradisyon ban nou, avan mas-la pati an lari-la, dè ransanblé nou ansanm, manjé ansanm, nou ka fè on kannari kontré oubyen chak sèksyon a mas-la ka rèsèvwa mas-la. É ansanm, nou ka pasé on bon moman, nou ka dansé, nou ka jwé tanbou, é apré nou ka préparé nou. Donk, rèpriz-la jòdla, apré 2 zan, sa ka fè nou plézi, sa ka fè mwen pèsonèlman plézi, paskè sé té on biten kè pèp-la té ka atann, paskè mas sé tradisyon ki an mès é labitid an nou. Woulo bravo pou Étienne Bwadèyè. Ok, an sé Fabrice Boudrin, an sé on rèsponsab mizikal, rèsponsab a lé kontrèbas. É an ka ba Jean-Michel on koudmen si son-la an jénéral, an fèt. Vwala, é an la dépi le dépa, dépi 98, nou té Chovel, nou chaviré Rézé, é dépi tan-lasa, an la, é ka pòté pyè an mwen a lédifis, vwala, ka pòté mannèv pou nou pé kenbé sa. É o nivo a Mask a Klé, ben, nou ka éséyé fè on travay pou tjenbé kilti-la. Nou pé, lanné pasé, nou fè on lanné san, paskè nou pa té ni lèchwa. Mé lanné-lasa, nou désidé dè rèbouré, dè rèkolé tèt, pou nou pé rètwouvé sans an nou. Ou sav, défwa, ou bizwen viré a kaz a'w, vwè fanmi a'w, pou pé sav la ou sòti, ola pou ay, pou pé rèfè kò a'w. Ében, sé sa nou té bizwen. É sé la nou yé, sé pou sa nou la jòdla. Nou ka fè tout tanbou-la, épi nou ké gadé talè ka ni an lari-la. Vwala. Woulo bravo pou Étienne Bwadèyè. É Tin Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Mèsi anpil a tout moun a Maskaklé, en, pou ti rèpòtaj-lasa. Jean-Michel, prézidan Maskaklé, byen bonswa. Byen bonswa. Kijan nou? Tout téléspektatè a Kanal 10, byen bonswa tout moun ki si plato-la. Byen bonswa. Byen bonswa. Kijan nou, kijan a Maskaklé? Maskaklé toujou an santé, en. Toujou an santé, piske nou fè on travay de fon ki ka fè ke nou ni on rèlèv. Vwala, ti boug an mwen ja ka ni 15 an ka fè frèt, enpé jenn ti boug ja aksédé a konsèy d'administrasyon-la, a gwoup mizikal-la, donk yo ka fonksyoné. Donk, Jean-Michel, sa ou té anvi ou di nou la, sé kijan zò fè pou té kenbé moun-la an alèn? Kijan yo ka di sa an kréyòl? Kenbé moun an alèn. An alèn? Wè. Ala, Marika, Céline. Kouzen. Hein? Si yo ba'w on kouzen, yo ba'y filaj. Kijan zò fè pou zò té kenbé sé moun-la? Paske lè ou tjébé on pwason, ou ba'y on kouzen, i pati, ou ba'y filaj. Ou ba'y filaj. Donk, kijan zò fè pou zò té kenbé sé moun-la avè zen-la, pandan péryòd a, yo pé di pandan pandémi-la? Non, an ka kwè ke mouvman kiltirèl Maskaklé, dépi 98, nou ka fè on travay, an ka di de lien avè lé manm, où chak moun ka, kèlkepa, ka réyalizé adan mouvman-la. Nou ka ba yo la posibilité de réyalizé yo, de par des projets, de pozisyoné yo, dé biten ke yo pa té jen imajiné ke yo té kapab de fè, an ka di, dans la vie de tous les jours. Épi yo ka vwè, an ka di, entérè a sa yo ka fè. É yo ka pòté, si ou vlé, yo adan on kad osi asosiatif ki, kèlkepa, réji kanmenm pa on règlèman, sèten nonb de biten. Épi nou bizwen sa, nou bizwen kad-la. Épi il se peut que yo ka, si ou vlé, pa rapò a asosyasyon-la, nou ni on entérè komen, nou ni dé zobjektif ki komen, ében, lé manm, ében, yo a kaz a yo. Épi lè yo ka vin nan Maskaklé, yo sav byen ke yo adan on fanmi, é sé sa ki enpòtan. É chak mas, pou mwen, chak moun-la ka chwazi fanmi a yo. Sa ki pwisan, an ka di, adan lé mouvman kiltirèl, notaman Maskaklé, sé ke, ou sav, lafanmi, yo ka di, ou pa chwazi frè é sè, sé lafanmi byolojik. Mé ou pa chwazi. Mé lè ou désidé dè adan on asosyasyon, é sirtou on mouvman kiltirèl kon sé gwoup Apola, sa di ke ou ka chwazi. Ou ka chwazi. Sé vou ki ka chwazi. Donk sa pwisan, sa pi fò ki on fanmi byolojik. Donk lè ou chwazi é ou ka rèsté lanné lanné avè mès é labitid, vyé jan a moun-la, bon jan a moun-la, ében, sa ka fòjé, wi, kèlkepa. Sé konsi sé on fanm é on nonm ki ka mayé. Vwala. É kon nou té ka di, adan slogan nou, nou ka di ke konplo a nèg pa konplo a chyen, donk nou ka fè lenvèsyon de la pèspektiv, pou di ke nou pé ay lwen ansanm. É sé sa ke, é pa lé pwojé ke nou ka réyalizé, é nou ka montré chak manm ke nou kapab a dépasé nou. Sé sa, mwen, sé wòl an mwen, sé de kowòdoné éfèktivman, de lansé on dinamik, mentyen dinamik-la, mé sé de démontré ke nou kapab a fè dé biten é nou kapab ay dans la durée. É sé sa ki ka fè ke sètènman, ka fè sètènman siksè a Maskaklé, mé osi, an ké di, sé paske nou trè rigouré. Vwala. Trè byen. Alò, ni on biten kanmenm an té anvi di aprémidi-la, é sé on pawòl ke an ka voyé ba moun a dòt mas, paske an sav ke, ki nou vé, ki nou vé pa, adan tout mas, ni on sòt de, an anvi di ti konkirans ka fèt, ki nou vé, ki nou vé pa, sé konsa biten-la yé. Donk, aprémidi-la, zò ka vwè Jean-Michel Samba la, a pa préférans an fè ba Jean-Michel Samba, en. Mwen enmé Jean-Michel Samba an menm tan ki an enmé prézidan Tarakiou, an menm tan ki mwen enmé Razen a Kléla, an menm tan ki mwen enmé Voukoum Bastè, mwen enmé tout moun a kannaval, tout moun a mas. Jean-Michel la, sé paske, bon, lontan an ka di mwen envité Jean-Michel pa rapò a single-la ki sòti la, jaden-lasa. É an di, bon, kòm mas-la la, ben, bon, envité, bon, an chwazi Jean-Michel konsa, byen si, a pa i mal palé mwen. Chwazi an péryòd a mas-la. A, ben vwala, an péryòd a mas-la. Trè byen. Alò, Jean-Michel, an ni on dézyèm kèsyon a pozé'w, sé ke an sav ke odèla de Maskaklé, otila ou prézidan, donk ou ni on wòl de sanblaj ke ou ka fè, mé an sav, adan toulé jou, adan travay a'w, ou sé osi on édikatè. Èske ou pé di nou dé mo asi sa? Paske, pa rapò a tou sa nou ka tann jòdi jou, notaman asi lé jenn, ki wòl ou ka jwé, ki jan ou ka mèt sa an plas? Wi, ében, an sé on édikatè tèknik spésyalizé, an ka travay adan on striktir ka fè la prévansyon spésyalizé, ou nou ka rèsèvwa dé jenn ki, si ou vlé, ki dan, nou ké di, ki an vwa de marjinalizasyon, ki dan la prékarité, dé jenn ki ni dé pwoblèm, fò travay si otonomi a yo. É sé vré ke laplipa de sé jenn-lan osi adan on sitiyasyon de monoparantalité. Donk sé dé jenn ki bizwen, nou ké di, on fòm de resosyalizasyon, paske nou pé pa di ke yo pa sosyalizé, piske yo sòti adan on kontèks. on anviwonnman. É sé vré ke lasosiété ka oblijé'w a, si ou vlé, ni dé nòm é dé règ a respekté. É lasosiété ka oblijé'w a ni dé jeu de rôle de paran, de tou sa ou vlé, pou ke, bon, jistèman, ke ou jwé on wòl adan sosiété-la. Ében, travay an mwen, sé èvè, an pa tousèl, piske nou ka travay adan on ékip pliridisiplinè, donk ni édikatè spésyalizé, ni sikològ, ni tout on ékip édikatif, ou jenn-la, nou ka travay si pwojé pèsonalizé a'y. É si pwojé a'y, é sétadi, lobjektif, sé dè, nou ké di, sé dè pèmèt jenn-la, jan i rantré la, dè sòti myé ki jan i rantré. Vwala, sé sa. Épi sé véritableman travay si konpòtman jénéral, savoir-être. Donk, sétadi ke nou ka travay si lanplwayabilité, sétadi jenn-la, si ou vlé, nou ni on parkou d'anplwayabilité ou nou ka mèt an plas on sèten nonb de choz avè jenn-la, pou ke lè ou vwè i ay vè, nou ké di, le milieu ordinaire, on patwon, ke i sa prézanté, ke, vwala, é osi ke i ni dé konpétans. Odela dè ke i anvi travay, odela ke fò i respekté, nou ké di, lé konsign, la hiérarchie, tou sa, ke i ni osi dé konpétans pou i pé aksédé a lanplwa kon nenpòt, é nou ké di, demandeur d'emploi. Vwala. Trè byen. Bon, antouka, sa ka fè nou plézi, en, pou travay-la ke ou ka fè la, ki sé o nivo a asosyasyon a'w Mas Ka Klé, ki sé o nivo a sé jenn-la. Donk, nou sav ke la, ou tini dé single ki asi lé rézo, an anvi di, en, ke ou sòti. Èske ou pé di nou dé mo asi sa? Donk, nou tini Jaden-lasa, mé nou tini osi Lalit. Èske ou pé palé nou dè sé dé mizik-lasa? Paske nou sav ke ou sé on boug ki ka pansé onlo, ki ka réfléchi onlo, ki ni onlo mésaj a fè pasé. Èske ou pé di nou dé mo asi sa? Non, ni lachans ke Bondyé ban mwen, si ou vlé, an ka sèvi dè kanal, donk an ka risèvwa dé biten. Donk, an pé pa di ke sé, an pa sa si sé mwen ki ka fè sa, paske pou mwen, sé li ki larchitèk. Donk, an ka, si ou vlé, atravè jaden-la, sé on fason dè montré le monde autrement, kwa. Ou ka vwè sa nou ka viv la, donk, sé ni onlo vyolans, ni vyolans à tous les niveaux, hein. An pa palé dè lari-la, an pa palé dè, paske, bon, la violence, c'est un peu, si tu veux, c'est vraiment ça, très vaste. É an ka pansé ke il faut que nou trouvé on chimen, nou ké di on chimen, un chemin à la paix, le chemin de l'amour, sé sa ke jaden-la ka réprézanté. É lalit aprézan, sé réalité, réalité a on pèp ki oblijé goumé, é sé sa, lasosiété ka, de tout fason, ka oblijé goumé, é sa sé de par l'histoire, pou pé gannyé on sèten nonb dè biten, pou pé ni on mieux-être, pou divini on péyi. Ében, sé pou sa, sé an sans-lasa ke an pran yonn dé zègzanp, sa ki ka touché nou an péyi-la, pou di ke nèg mawon fè nou konprann ke nou pé, LKP fè nou vwè ke nou pa an pann, ében, agrikiltè ka fè nou manjé lokal. Donk, sé on fason dè fè nou tjenbé solid. Wè. Trè byen. Antouka, anpil mèsi, Jean-Michel, pou prézans-la, wi, pou tout sé bèl pawòl-lasa ke ou ka ban nou aprémidi-la. Nou ka rivé an bout a Jaden Étienne, Benzo. Ében, nou ké di ovwa, piske nou ké di ovwa é nou ké kouté son-la, apré sa, nou ké voyé jénérik-la. Ka ou di? Oubyen ou vlé nou kouté son-la avan? Annou kouté son-la. Nou ka kouté son-la avan. Nou ka balansé son-la é nou ké rèvin talè si plato. Après le son, on va parler du partenaire. Koté-lasa bèl, i bèl, i bèl ki on dyaman. Koté-lasa bèl, i bèl, kon pon nonm poko jen vwè. On ti jaden sékré, on ti koté kaché. On ti jaden sékré, a pa nou tout ki ké pawtajé. Jaden-lasa, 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 o jaden-lasa, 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 o jaden-lasa, jaden-lasa. Koté-lasa bèl, i bèl, i bèl ki on dyaman. Koté-lasa bèl, i bèl kon pon nonm poko jen vwè. On ti jaden sékré, on ti koté kaché. On ti jaden sékré, a pa nou tout ki ké pawtajé. Jaden-lasa, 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 o jaden-lasa, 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 o jaden-lasa, jaden-lasa. Manman toujou di nou, pa rann lè mal pou mal. Listwa toujou di nou, l'ami ne fait pas le moine. Véyé jé a'w, i pa rantré an jaden a'w. Véyé jé a'w, i pa rantré an jaden-la. Jaden-lasa, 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 o jaden-lasa, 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 o jaden-lasa. dè lasa. Mèsi anpil, mèsi anpil pou bèl mòso-lasa. Pa lwen dè la. Mèsi anpil, Jean-Michel, pou mòso-la. Alò, ka ou té vlé di nou ankò, Jean-Michel? Non, sa mwen di, sé kè kannaval-la ka woulé, mas-la ka woulé. Donk sa nou ka mandé moun, menm si éfèktivman nou ka an lari-la, sé dè pran prékosyon, paskè nou ja konnèt, en. Donk, mé kòm nou sé, an ka di kè an ka voyé on bon fòs pou tout sé gwoup a po-la, pou tout sé gwoup a kannaval-la, paskè nou sé dé moun rèsponsab é nou sé dé moun otonòm. É sé pou sa kè nou pa pozé gran pwoblèm, é yo ka lésé nou fè zafè nou, paskè fò nou fè zafè nou, Très bien. Au nom de Veritas. Au nom de Veritas. Très bien. Ében, Benzo, nou ka di ovwa. Wè, é nou ka di a mwa pwochen. Mèsi anpil, en, tout moun ki ka kouté nou aprémidi-la. É nou ka di on bèl mèsi a patnè an nou, Chantier Hotbed, nou té ni osi Kapèstolé, mé nou té ni osi Librairie Générale. É an té vlé di on bèl mèsi a Man Nelly Bissainthe pou travay-la kè i ka fè la. Mèsi. Monté an lon pyébwa.